aphan media korte atum aphan nelitum Upper Dekrong havar amei pen nangkepha ateng pen apor nangkepali apot nanglitum aphan aphrangsi akero pi pajirlo media korte atum aphan. Pini nelitum press meet kehang mate nanglitum aphan nangkehang ke nelitum akarsejit lapen akenangsot pu ta kali. Sitame isi ning karong mate isi nelitum do thekthe sang thekthe asonsi nanglitum aphan nangchohanglo. Labangso a press meet ke nelitum arnisi tarik 4 arni Abel Teron Grab Center Matipung along song 15 nelitum aphan nanghanglo. KKCA dolo, Karbi Hemphu Mukrang Adorbar lapen ke Honghari Amei lapen Youth, Karbi Honghari Youth Council lapen ason ason dak kolo dak nelitum aphan akehai Doctor Tuliram nelitum aphan nangpangrum pen ilitum aron barim atum sita pirthe nangplang lapen pirthe nangkeplang cheng lapen pirthe longle kangduk ahut sita ilitum Karbi atum aphan ke labangso aron pensi nangrinsi pini arni pirthe longle kangtang sitame labangso adhorom pavir nangne pu pen alangli ilitum aphan nangjapon mate nangthan nangmung apotsi nelitum abang pini arni nelitum alangphan kachoroji aphan nelitum nanglitum aphan nanghanglo. Alangliphan chorore un-e aphrang Sot Recho ahut akai asonsi, Sot Recho sitame lapuson Karbi atum aphan kepangrumji pu ahut halaso sitame chingrum thekthe, lasi non sitame Tuliram Ronghang sitame labangso Karbi himbarim mate karkli phejo aron atum do-an chingrum pen Horbong Arnam pu nang pu nelitum aphan nangkepinkhat mate chokli chokli jo atum aphan nangkepangrum abang ke alangliphan chorore un-e labangso asai keklem ke ilitum chorovek nangji. Lasi labangso arni sitame anuttin a-Karbi Karbak aso lapen chokli chokli jo atum an sitame ilitum 2 lakh 3 lakh amuluk chepaklang pen lapen Horbong Arnam kipu sitame anuttin bongchin kechevan rep pen Horbong Arnam kipu adim aphansi nelitum KKCA pen sitame choningrilo. Athe ilitum ta hemse charki chotchot lapen chojun bari the klem chotchot abang chokchelo, ilitum sitame non ke technology akai pinak apotsi kepaphrang dunji pulo tangte kachethang ta kenangsot. Lasi hemse charki chotchot pen lok ilitum chethang dunde. Lasi labangso arni ilitum Taralangso si pathi ponpo labangso program. Lasi labangso arni anuttin a-Karbi sitame jongsi labangso anim barim kachinghon atum do pulo tangte nangkachetong dunpetji aphansi nelitum KKCA Dekrong havar amei pen sitame nangchoningrilo. Lapen labangso arni ilitum anuttin sitame nangketun atum sitame pindeng simpot choklim pensi nangdun nangji. Lapen arong tin sitame labangso arni nanglitum gari sitame longpon ikji lapen kap kevan kedam ap pen kecho kejun pen lok sitame nanglitum labangso adim pen longlapji apotsi nanglitum thana kasiksa kavepin pen nanglitum joike joivan pensi haladak sitame nangdun longji. Lasi idon pen inut pu kali, hem isi bang ko-an ma kedo labangso anim rengver nangji pulo tangte hem isi sitame nangdun sita choklo lapen ke kurusar atum ke bongchin chevan pen halabangso arni CEM abang nangpinkhatlo, 10,000 amuluk ke Horbong Arnam puji pu lasi. 10,000 amuluk pulo tangte ilitum haladak akejum nai sitame ilitum bharat kachetong nang 4 lakh abak chetong nangkok. Lalo pulo tangte ilitum anim sitame pini arni kachinghon atum dopiklang ko bang halaso arni si ilitum chinidam pamepo. Jongsi ilitum chetong thekthe lapen ke chibu thekthe pulo tangte labangso arni si ilitum abang ke labangso arni pen masi ining ibi abang dokok ko athe kachetong armung tonghet pulo tangte. Lasi neli anuttin akorte lapen anuttin punu pusar atum aphan sitame kachiningri chule thotlo labangso arni nangkachetong dunvekji aphan party alam chipupepin pen ilitum labangso arni ke arni keme pu hopon pen anuttin a-Karbi sitame kachetong vekji aphan chiningrilo. Lapen ako isi itum Iru Rangsina Sarpo ilitum tengne nangne. Iru Rangsina Sarpo arni lake December 25 si Iru Rangsina Sarpo arni lo. Lasi labangso arni sitame anuttin a-Karbi Karbak aso sitame labangso Iru Rangsina Sarpo. Ilitum Karbi Anglong Live lapen News First apherangke along ilitum along nanghuri. Alam abang lalo, chodamtang tarik 4 arni ilitum All Karbi Anglong, mane nim barim, chokli chokli atum aphan ilitum asian nangpangrum pen ilitum hadak chetonglo. Lasi laso aphuthak abangke nelitum ahin pen tame ning arongpik dak Dikrong KKSA havar amei pen ta. Lasi non kevangji sitame nelitum ahin pen kachiningri abang lalo. Kadokave a-Karbi atum tame mim rokom aphrang atheng pen dothip atum sitame la non nangkepangrum along ke mo apor arni hotdet aphi ke kachetong un-edji aphansi nelitum Upper Dikrong KKSA havar pen ta chiningrilo. Neli men ke Sarsing Rongpi, neli Upper Dikrong KKSA kongchunbang. Lasi neli ahin pen kipu atum abangke, aphrangsi abang nelitum non nanglitum pherangke amei nanglitum nangchetong abangke, nanglitum aphrangsi choro le tin ke, nelitum pen lamkar mate alangliphan choro pu alam abang nanglitum aphan choro apot, lasi nelitum chetong latum kachilo. Lasi neli ahin pen pachini pon pu abangke, hithini ke sita kachoro pu abangke damdelo. Sitame alangli kehai, nelitum kachehonai CEM sir kali ye aphuthak abangsi neli ahin pen ta suri suri alangliphan kachorolo, lapen kelang kelang arni, non tarik 12 ta Taralangso, labangso chingrum amei phaponi hala ta alangli pen mane chingrumji aphan, ba pachini aphan alangli jai ko, arnisi sokphadak thasi, si choro, neli ahin pen choro abang lalo, lasi Karbi pulo tangte aron bari atum ta kedo kenangsot, laso bodi dam si nelitum ta uri dimi atum sitame, thekthek sitame, kurusar atum aphan chingrum nangji, labang mesenlo, labang cuma thadunsi, lasi nangkeklang amat ta der chet nangnanglo, 2018 si keklang lo. Lasi pen nelitum ta number abangke register number kan tong puri dun-e, labang ining ave cholo non amat ke. Lasi nelitum ta non ining abangke nelitum si kechot anke havar amei senglong. Lasi neli bihek pen, bihek amun mane atakom ma pen matha dun ateng abangke Karbi pulo tangte lake abarim ke Karbi Phejo helo. Ke nang dhorom aphan le ho boycott kan ho, ini ke lang silem, lang dua alam kali, labangke, tame, ke tum ta, office Karbi atum ta, labangso anim ta, itu ke kenangsot ko, dunsi, nelitum ta labangso havar amei along neli ma sitame kong ta, aku dek dulu. Lasi, neli ahin pen kachini dam ateng pulo tangte, Karbi di, Karbi. Karbi pulo tangte, K ke Karbi, A abangke aron, rimsi, B, R abangke barithe, ingkonji, tang, nelitum abang, kurusar sar, tang, lalo te Karbi. Lasi neli ahin pen, kadokave neglect kola mali, non pirthe along ke aron barim atum pulo, theklong si murti do, thengpi rong arnam eso. Kira ke yong ta irai. Tame ilitum kursi so Karbi atum aphan ta nangtum ke lapuson helo pu. Ho, hako pen, pine chingki chingkang alam do pu, hoito do pen nangchenglok pen, non pini arni tok ta digital akai an ta puri dunlok, ilitum aphan ta me hino ta jo chichini remlo. Tame ilitum ta la nangdenglo, nangdenglo rok ke lake. Ithak sangsar icho lapen ke, pirthe nangtum tuk pen ke la pine ne men puthe kangtang, labangso puthe melu, pusi neli bang matha dak. So icho angton ta kisuman te pu, halabangso ta non chikok tanglo, anta neli tin pu pen matha dak. Arlong kanglang, pulang kangli, ilitum along non philip iti ta ave. Arlong kanglang nang nane, langroi langdeng along dolong nang, si pun arlong ata dolong nangklang tanglo, rongso rongpot ta building ta dojailo. Lalo, lasi hirjume ke ilitum along kado, labangso neli pu. Kadokave ta ningoi nane, lake, nanglitum boycott nane ke lang silem kolam kali. Lasi, pine the thini kethan bedula, alangli ilitum si hona, alangli si lamjai sarpo ilitum havar along pen alangli si kechibak, chibak kondo, alangli. Alangli along kevang ilang labangso chitu along Rasinja Rani tohok pini tohok alangli. Kadokave aphan ta chini di, alangli.